Hello guys, aji toh thakibi moi jun duplicate laga Korean noodles khabo de. Korean noodles. Tai bi 2X spicy ase. Toh eni pa aji toh pani bi giri ase, etu karne etu gorom gorom banai na khai lobo de. Tomato, yate lasun pata, anda aro Korean noodles de. Hello guys. Aji toh akibi moi jun etu khabo la ase de. Etu anda aro ete lasun pata, tomato, etu nakli, nakli la Korean noodles, Korean noodles khabo la ase de. Morom pra like, share kuri dibi. Aji toh eni bi pani giri ase etu pra. Etu banai na hoile khabo koi kena etu banai na khabo la ase de. Please subscribe my channel, my channel. Moi karne tu olop jaga komti hoise naki? You want this one? Mommy, let's eat. Wait. Background te gari bi hala kura ase ami khan la. Moi la spoon chor kuri ase naki? Just kidding, just kidding. Eman tenga. Eman tenga ase. Tomato ke tenga ase koi ase. Bhal ase. Moi bi bhal ase. I am taking this one. I take this one. Taste ase na. Mukbang phui mi chubo. Tai moike koi ase, tai la miss bi tai la mukbang sai ena koise koise. Thank you, thank you, miss. Taste ase. Khabi, khabi, chup. Tasty ase. Ui, oh. What happened? Moi tu water khabo. Water khabo? Oh, anda uti mix to. Bhal ase. Moi bi bhal ase. Ush. Khatam, anyone? You eat. To noodles to naphangai na na, mihi nakuna lamba lamba kuna khawole bhabna kuraise hoile akibi thaka para na olop mihin kuri dise. Hello, water. Kile mula theng te pua ase? Sorry. Sorry. It's okay. Khabi, khabi. Piche te thanda hoile na khabole bia hoi jabo. Toi, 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 na khabo? Khabo to. Eh? Hello, water. Mohan. Apni sob khabi de. Thank you. Full khabi na. Moi bemar hobo. Tui bimar hobo? Full khabi koisile, full nakhabo koise, bimar hobo koise, eman kha piche de. You want this one or not? Shall I eat? No. Whoa. Okay, I'll do for you. Yeah. Taste lagise de, taste lagise. To, Bye bye. Sai dia manu, sob manu ke thank you for watching. See you in the next video. Please do like, share, subscribe. Bye bye.